Hi kar ei hang thaw khan, zakua thar ei hang khawm a ni bawk si naw, ei lungril te kha hlim si, thil thar ei nei bawk ei tu en ti, hlak a danglam kha um bawk si naw. Dik le fel takin a mi bik, hi ṭha hi a ti suol ta a. Ei nu ei pa hai khawm hi naw, indik lo an mi hril raw, khawvel an naw. Ei beisei em em a, ei ring zo em em a. Ana chu an mi hril hai thutak zo ta ngai lo, thutak a ting thei ta lo. Tam tak a um a. Pathienin a mi bikna reng reng chu an khel a um naw si. Chuleiin chun la bawktun dik le fel takin a mi bik a ti. Dik le fel taka a mi bik hai ei ni leiin Lalpa chu inpâk um raw se. Eini lai pastor rawn hung thei hi lawm um khawp el a, vawituk chu ṭawngṭai ding ei ko se la hung kai thei. Ei ti maw? Lawm um. Ei sawt naw ding. In tiem dingin in prepare ta. In zo zat ta maw? Serial number 1, 2. Chu, hril thei chu in tiem ding kha. Kha in rawl a suk chu na he phak chu lo ding a na. Che 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ei chang tlan ding a dun mau tum ei ti. Amos bung 4-na, chang 12-na. Amos bung 4 chang 12-na. Chuleiin aw Israel, i chunga hieng ang hin ka thaw ding a nih. I chunga hi hi ka thaw ding a ni leiin, aw Israel, i Pathien tuok dingin inzo rawh. Pathien tuok dingin inzo rawh. Lalpan a tharin malsawm pek raw se. Pastor. Tai ro pa ro. Lalpa kan Pathien, nangma nauhai an nuom angin, nangma thlarau pawlna kan chang thei naw a. Kum tam tak liem ta khan, hieng lai tlanga hin nangma hming kovin, Karbihai kan sira umhai khawmin, mawk rak khawpin Lalpa tia kona voi khat a lo tlung ta. An kha em em a hi. Tuta ṭum hin kan unaupa Lalkumthar, nangma rawngbawltu hmangin chawk har mekin kan um nawk a nih ti kan hriet a. Ama i thaw ni lovin, nangin i thaw a nih ti kan hriet, lawmthu kan hril che. Amen. Vawituk hin hun a fe bik a chu, nangma chanchin ṭha thutaka thawna kan la hmu bak a. Lunginsiet takin rawngbawltu a ngaituona hmu le lei a hrietna tlawm tihai hmangin keini lai thu hril nawk dingin i lungsietna kan hni che. Amen. Kan hun po po bul kan ṭan mek a. Lailung le tawpnahai chena nang i thlarauin inthawpui tlat ding chen le, naupanghai le hi laia inṭam le dang chara tlanhai, kan lungril sakhathai suk koi a, kan lungrilhai phur tlera um a, nangma thutak kan hrila kan ngaithlak te dingin, hrilna le ngaithlakna a ṭul ang tea ṭhangpui nawk dingin, mi sandamtu Lalpa Isu. Amen. Israel hi Genesis bung 35-na chang 10-na khan Israel hi an ri ṭan a, a mak em em. Israel umzie chu Lalpa hnam tlang tina a na. Pathien hi chu a mak ka ti em em a. Calvary Cross-a Isu'n intlanna a mi buotsai pek hma khawm hin Pathien thuthlung ei sui, ei sui a. Pathien hmangaina hi an thuk em em, ei sui inthuk po le an thuk mak khawp. En la, Genesis bung 12-na Abraham a ko dawk a. Abraham a ring em em a, a hnunga zui a ti ei hmu a. Ana chu Israel an buk ṭhat le. A ringna kha a felna a rawt pek el a chu Israelin an buk naw a nih. Pathien hi mak a nih. Abraham Pathien, Isak Pathien ei hang ti a. Isak-a khawm Israel a lan lang nawk naw a. A mak. A le a upa le a laihrui inzawmpuipa le khawm inrem lo mi sawl tlang ang kha. Khuo le tlanga hai khawm riek ngam lova ruom sunga riek pa kha. Ka pa ang anga mi sawl nang le kei lo sunzawm ro le. Kha mi sawl tak el kha. Tlanga le ina khawm riek ngam lova a upa ngei ngei inthat dinga ei zawng pa. Pansak pantlang le an inrem naw chun sien a awm. Khuo le venghai le ram mihai le an inrem naw le an zawng chun sien chu a zie tak khawm a um. U reng tam khawm ni lo, a unaupui ngei ngei le sil khat ei hmerpui pa le inrem lova. Lo le ran inchanga that ding zawnga ei zawng pa ṭhan hmang pa ku kha. Pathienin a zie zawng a va mak de. Jakobin Pathien a zawng a, Pathienin Jakob a zawng a nih. Praise the Lord. Pathien ropui raw se. A upan zawng ṭi leia ruom sunga riek a. Puonhai khawm nei zo lo mi sawl tlang hmang chun lukham dingin lung a lak a, a mak. Ama Reverend Lalngaksang la phawk a. Pasienna lukham chang, hrilsienna lukham chang, theinana lukham chang lo kham lang khawm nang i um an nawm pa. Thlarau mihai mama hin chun hmu thuk pei a nih. Pathien la thu mal mi sawm pek raw se. I laia ei uhai, a ina man ni sim reng min ni ka hriet. Eye contact ei pek cheu a na. Thuhriltuhai hin chu. Saw taka ṭhunghai khan iem an thaw ti khawm hei en zing a nih aw. Khaw pakhat a camp kan nei a, camper kan tam khawp el a. Pathien mi hung hril pha chun, Pathien ropui raw se. Maksan ei tih. Leiin chun a upa le inrem lo ni sien khawm Pathienin a zawng a. Jakobin Pathien a zawng naw a, Pathienin Jakob a zawng a. Beidawng em em a, a zal lai khan, a inkar khan, van le hnuoi kara, a zalna inkara a hriet ngei ngei dingin Pathien vantirkohai suk le tunga inlawn an hmu tir a. Jakob ruol ṭha le a lei la, ka Pathien ka iengkim nang i ni, ti sak ei sak lo lo va chu. Jakob ruol ṭha le a lei la Krista ei sak lut a chu. Jakobin ruol ṭha a hung hmang thei dinga Pathienin Jakob a zawng hi a ropui de. Leiin chun Jakob khan Pathien beiseina a nei tak leiin. Fe zung zung ei tih, ei hun khawm a fe dei ta. Jabok vadunga ruom sunga Jabok vadunga khan zan khawvarin Bethel a nei a. A Bethel beidawng ṭawngṭaia khanga an rum lai khan Lalpa Pathien kha bawn ta, a chal ta. Lalpa Pathienin khawfing a chan el ta ding leiin aw, min thla ta rawh tia. Amiruokchu Jakob chun an thla nuom si naw a. Chel rana, chel rana, in tla naw ning chang a mal i mi sawm naw chun kan tla naw ding che tlat. A tawpa elpui ru sukthliek pek a. Chu khawm chun Jakobin a la tla naw si naw a. Aw, Pathien Thlarauvin an tla nuom zing naw lei khan a beidongin ieng am a na, i hming a kan dawn chat nghal a nih. A hming an dawn chat khan Jakobin khel a hril pa khan a hming Pathien kuoma ruok chun indik deuin a hril a nih. Ngai chet chet. Khel hril pa ni seng khawm Pathien kuoma chun a nina indik takin a puong. Jakob a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Nina indik taka inpuong ngam ngam hai Pathien malsawmna an dong. Inpuong faina hi malsawmna bul a nih. Pu Rinremthangin a puong. Eini ruok chu a pe hel zawnga hril hi ei thiem taluo hi buoithlak. Peter khawm khan rawh, nga deng le na deng tum khan. Bawihai, fak ding in nei ta. Eini ruok chun inla, e pu, a um ka ring rak, kan ring rak naw, kan zuk thaw fawm mei mei na, kan man naw reng a nih, ti ngei ta. Mawi deuin hril naw mi ni. Peter chun, zan khawvarin inrim takin kan deng a. Ni seng la khawm kan man naw a nih, nina ang chak a pu. Nina ang ang Pathien hmaa inlang ngam hun hun khu chu. Siplem Thlarau Lalpan a pek ngei ngei ding che. Chu ngam ding chun Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Jakob ka nih, Jakob ka nih a ti a. Chuleiin chun Pathien vantirkoin i hming hi Jakob ti ta ngai naw ni hai si a. Israel ti lem tang an ti che. Pathien ropui raw se. Chu Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien, Alpha le Omega, bul le tawp, Israel hai chu a ṭhuoi suok Kanan rama manna ina chu. I umna chu chatuon lawmna an chang. I umna chu, i umna chu lawm a um ngei. Sak zo ei nuom el a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Ka hril nuom chu Jakob a khan Israel an chang a mak e. Abraham a inṭan awm tak maw? Isak a inṭan awm tak a inṭan lem lovin Jakob mi sawl khel hril pa khan Israel a hung lang tawk a. Chu Israel taka chun Amos bung 4-na, aw Israel, Pathien tuok dingin inzo rawh, i chunga hi ka thaw ding a ni leiin, Pathien tuok dingin inzo rawh. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Vawisun hin unau dittakhai, Israel, Pathien tuok dinga inzo iengzam ei um a? Pathien tuok dinga inzo iem a ta ei ṭulna? Ieng leiin am inzo ei poimaw a? Poimaw e. Pathien tuok dinga inzo nuom iengzam ei um a? Pathien tuok dinga inzo ta iengzam ei um a? Ieng leiin am Pathien tuok ding chun ei inzo vat vat a ṭul le? Inzo rawh, inzo rawh min an ti ta chun an inhmaw hle ni tina a nih. Ei inhmana chun inzo ta rawh ei ti ngai le. Inzo rawh ei ti chun fena ding nei ei na, ei inhmaw ei tina a nih. I Pathien tuok dingin inzo rawh. Ieng leia Pathien tuok dinga inzo ngai am ei na? Israel number 1. Mathai bung 24 chang 7. Hnam tum le hnam tum indo an ta, ram tum le ram tum indo an ta, hmun tum tuma ṭamhai ṭam an ta, sinthawleinuoihai an ni. Chu. An dik naw in hriet am? A la tlung naw deu a ni ama hi chu ti ding in hriet. Hnam tum le hnam tum, ram tum le ram tum indo an ta, hnam le hnam indo an ta. Ṭamhai ṭam a ta, sinthawleinuoi inhning a ta. Khawvelin a nghak sawt ta leiin an lo ngui zo ta. Mi lungrilhai khawm a hung chau zo ta ti ang el. Khawvel hin a nghak sawt ta tawtawrawt inri ding hi. Ana chu a ram a hnai pha ta tlung ding Mathaiin a ziek a tlung zing ta. Ram le ram an do a, hnam le hnam an do a. Buoina khawvel hin awi tlut. News ngai inla. Zingkar Hmar news hai khawm hei hang ngai a, ei phak chin hai khawm. Thu lawmum puong reng reng hriet ding a um ta le. Hlimum, thu hlimum hriet nekin buoina rin khawvel hin awi an. Chuleiin Israel Pathien tuok dingin inzo ro. Lalpan a tharin mal mi sawm pek se. Le dawda. Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chungnung tak aw le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthokin a hung tlung ding a ni si a. Chun Krista chu tho hmasa ta. Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chungnung tak aw le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthokin a hung ding. An khek naw. Nangin ieng a ngai naw la khawm, ni kin ni chu, ni khat ni chu a la ri tho tho ding a nih. Genesis ei lut a, bung 6-na kha, chang 9-na kha ei tiem chun hieng hin a ti a nih. Pathienin Nova kha a dampuihai lai mi fel tak a na ti ti. Nova kuoma thuruk a hril chu, lawng tuk rawh, i sunghai le nang le in insanhim theina dingin. Chu naw chun mihriem an suol ta leiin ka la hrem ding a na. Khawvel hin tuiin a la lek ding a na leiin lawng tuk rawh ti tawp. Pathienin Novan lawng a tuk a, a tuk tet tet lai khan tukhawmin an awi le. Ruo sur a ti ti kha tukhawmin an ring naw reng reng. A san chu khawvela khan ruo la sur ngai lo an ti. A voi khat surna ding a ni leiin an ring naw. An nuisan mei. Harmon daidawn a chawm an khawvel. Daidawn a chawm. Ana chu lawng a tuk a, a tuk zo charin, ran hnunghai le anni sung le a lut ding ding an inlut zo khan a mak em em. Genesis bung 7-na, chang 10. Chun Nova chu a lawng sunga a lut char khan Pathienin kawt kha a khar khum a ti chu. Mak in ti. Pathienin lawng kha a khar a nih, Nova khan a khar le. Pathien thu hi bet chet chet inla ngaituo veng veng ro, thil mak a ni khawm. Nova khan a lawng chu khar awm tak a na. Ana chu Pathienin lawng a khar pek sa de. Pathien ropui raw se. Leiin chun ruo kha sur ngei a, khawvel a hrem ngei. Tawtawrawt inri ding khawm hi khawvelin a la tuok ngai naw a ni leiin an ring naw a na. Ana chu tuok tho tho ding a nih. Ka thu sunhang khan a bo nek, hnuoi le van bo awl a tih. Mathai bung 24-na, chang 35-na khan a ti tawp. Iengtik ni amani chu tawtawrawt a la ri ding a ni. Aw Israel, Pathien tuok dingin zo rawh. Le dawda. Chu nia chun mihai thina zawng an ta, khawvel siem mihai thi hawk an ta, nisienlakhawm thina chun fa sa. Tawtawrawt inri zo khan thi nuom, thi ṭi em em hai kuoin thiin inhawk ta ding. Mi pengthar po van tieng kan fe zo hnunga pengthar lo hai khawvela in um phat le, in beidawng ta lo leiin thiin inhawk ta ding a nih. Vawisuna thi nuom hai, ṭi hai kuoin thina kha in zawng ta ding a na, amiruokchu thina khan van tieng fe ta ding leiin thina kha a um ta naw ding a na. Thi inhawk an ta, thina um ta naw. Himna um ta naw ni sum pha, um ta naw ni sum pha, lawrkhawmna um chu um lem a ti. A hmangaihai ṭhuoi khawm ding. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Unau ditak, vawisun hin Pathien tuok dinga inzo ei poimaw a nih. Khawlai hmun am ei um a. Genesis bung 3 chang 9-na. Lalpa Pathienin dam khawla mi um a, a ti ang el. Khawla am i um a, khawi ang ngirhmunin am i um a, thina zawng an tan hmu ta naw ding. A dawt a le. Thuhung chu bung 13 chang 12. Hi takin hribarna an inlang theina a um. Hriet theina nei chun sahrang number chu sut raw se. Mihriem number a ni si a, a number chu 666 a nih. Sakol number hi kum khat lai khan, Aadhaar card an thaw lai khan, Mizoram tienga inthok sawn phone call ka dong khawp el a. An mi hung indon tak chu, Aadhaar card ei thaw chun sakol number a naw am a ni pu. Aadhaar card nei har ṭha am, nei naw ding am a ni ti kha ni deu. Aadhaar card an ti chu poi lo a, la lo thaw phawt lo lan la nang. Sakol number a ni naw, ei ti khawmin. Sakol number a ni naw. Ti kha ni. Sakol number hi eini mi piengtharhai ta dingin ṭi um naw nih. Sakol number an hmang hma ngeiin ei khuo tieng ei lawi ding a nih. Hallelujah. Sakol number an hmang hma ngeiin ei khuo tieng ei lawi ding van khawpuia. Khawvela piengthar naw ruol, mi suol ruol um khawmhai an buoi ṭanna dingin sakol number an hmang ding. Ai chet chet. Sakol number an chala ziek an ta, a nei naw chun zawr le inchawk phal ni ta naw nia. Tuta an hung thaw hai chu. An hung ṭan met met chu ni tang naw ro ni. A san chu tulai khawm Aadhaar card le electoral roll le ei bank number le number po po an min link tir nghal chu BJP ruol. An urlawk ṭan an ta hi, Christmas urlawk an lo thaw. Ka buoi daw lo ang keima chuan. Ka buoi naw dam sung ni ka tiem thiem ta. Christmas urlawk ei thaw ang elin, Lalpa mi thienghlimhai a lawr ding hi khawvelin a urlawk ṭan a ni hi ti. Zion khuo hung var ding hi. Buoina ri nan len ṭan a nih. Khawvar tawma vatehai an inhram angin an hung inhram ṭan a nih. Lungngai ding lem a um a, mi piengtharhai ta dingin lawmna suk zuol lem an nawm a nih. Le dawt a. Thupuong chu bung 18 chang 21. Pakhatna. Chun vantirko hrat takin, bu rawn nawina bung lien tak ang hi, lung a lak a, tuisuorieta a pei thlak a, Babulon khuo ropui tak chu, hieng anga nasa hin pei thlak um a tih, tukhawmin hung nawk ta naw bawk an tih. A dawt a. Amos bung 5 chang 7. Chuleiin Lalpa sipaihai Pathien, Lalpa chun hieng hin a ti: Khawlai po po-a ṭapna um a ta, kawtthler po po-a a poi de aw tiin hriet an tih. Sun dingin lo neituhai lo hmasa, ṭap thiemhai ṭap dingin lo an tih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Khawlai dung po po hi ṭap ri a sip ding a nih ti ni ti. Tawtawrawt an ri phat chun, ring a hung um dan chu, ieng ang khawmin in kohran lai hin mi 10 bek chu piengtharin um ngei ngei ding a na. A tlawm tak a ti ngei ti. 10 voi le khat a, an na lawk le iengkhawm hriet lo, ṭhen lem chu in bu fakpui lai tak dam ni rawi naw ni. Van tieng an hang buong thut ding chu. A um, a la umhai kha in beidawng dan chu hrilin a siek naw. Arsa but tui hrawp inla khawm in lem ta naw hrim hrim ka ring. Zu a man tam chi zani zan ai ro hai ka chu man tlawm pawl a ni ti. Kei zu ka hriet ka dawn a cha man dan ka hriet a ka. Zu dawr hin kum 3 ka deu ti ni. Zu factory hin zu dawr. Town committee a ka thap lai. Kum 3 sung khan Pathien zarin far khat khawm ka hmur a lut naw reng reng. Ana chu khalai khan ka la piengthar thak le. Piengthar ta khawma ka la dawn nawk rawp chun chu ngaituo chei um tak chu. Maksan ei. An hnik chi bottle-a 1000, 9000, sing tel man hai dawn la khawm i lem nuom ta naw ding a nih. Khawvel hi buoina rapthlak takin a dang ta ding a na. Vuongna iengzam khawvela ṭha ṭha ding. Rel iengzam an tet khawng ding. Khawpuia motor iengzam brake fail-in an tlan thla ding lampuia. Leiin khawvel hi ṭapin rumin a sip ding a na. Kawtthler po po a poi de aw, poi de aw tia khek rin a sip ding a na ti. A ni ngei ngei ding a nih. Chuleiin vawisun hin Pathien tuok dinga inzo ngam dingin, inzo hman dingin ei lungril peng lai lo um a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Le dawda. Deuteronomy 28 verse 7. Dan ṭitu chu dan tieng ni ta sien aw tiin, tiin ta. Dan tieng chu zing tieng ni ta sien aw tiin ti. Thil hi hun in lungrila, lungrilin a ti ding le in ding a, in thil ding le chun. Zing tieng chun zan tieng kar nghak hlan in ta, zan tieng ni pha pha le zing tieng kar bawk khan in nghak hlan in tina a ni chu. Zing tieng chun zan tieng ni ta sien aw, tiin in ta. Zan tieng ni pha pha le zing tieng khan ni ta sien ti nawk in ta. A san tak el chu in hmaa thil ṭium in tuok ding lei chu. Mihriemin zing tieng le zan tieng kar ei nghak hla chun chu ei chan a se hle tina. Ei lai hrin zawngpui mani, ei nu ei pa mani, thi ngam an hangna chu. Pa, khuovar la hmu dim aw, pa hin khuovar hmu dim. Ka nu hin khuovar mi la hmupui dim aw ta, khuovar vat vat sien ei ta. Ieng lei an le, ei lung an rim. Khuo hung var nawk le, aw, vawizan tieng bek mi la hmupui dim, nisa tlak a la hmu dim. Ṭhenkhat an hung leng a, an inbe ruk mal mal a. Ei damna pa chu nisa tlak ka hmu ka ring rak ma, an ti ei hriet nawk lem chu. Ei lung hen chawng chaw rei. In ti, upa hin in hriet deu ka ring naw, pui i ti ngai. Ṭhalaihai chun la pal rak naw ding an hriet naw. Ei pahai thi ngamin an na, ei nuhai maw. Zan tieng hmu nawk dim aw ka pa hin, zan tieng nisa tlak mi la hmupui nawk dim aw. Ei ta, buoi fak a. Ei makhaiin bun an suong a, ei du ding ding ngan. Ar ngan awm manin hung thaw a, ngan awm awm naw khan umzie nei. Ei pahaiin thuk khe, kar po le. An hung ti khawm khat ril hlim em em in ei ngai. An nat ta lo leia, hril dawk thei ta si lo a. An hung ti khawm khat ei hlimpui a. A pan rawl a la nei a ni, ril a nei nei ta ei hlim em em. Zan tieng nisa hung thla nawk a. Dar 8 dar 9 hung na, chanai en deu rang a. Khuovar dar 2 dar 1 lem chu. Zingkar chun a mi hmupui nawk dim aw pa, pa hin ei ta. Kha laia nupui papui inti bengvar deu hai an hung a. An so an mi them pek a. An fe tawh, min inbe ru mel mal. Nisa tlak an hmu ka ring ta. Ei na kawr na hang lut chu ei lawm naw. Ti nu kha khik hlu ei nuom le. Ieng lei am a na chan se ni. Ei chan kha se ni tina. Chuong ang ang chun rapture zo pha hin aw, rapture zo pha hin. Khawvela la um mi piengthar lo hai hin an hmang ding a nih. Buoina le lungngaina a sip a ti pui a, a sip tak tak ding a na. First Corinth chapter 13, verse 13 a khan, hi a ziek a. Chun hmangaina dam, ringna dam, beiseina dam, hieng pathum hai hi um zing a ti ta. Hmangaina, beiseina, ringna hai van tieng, mi piengthar han an sawm ta ding a na. Khawvela um ta lo ding hmangaina. Beiseina khawm um ta lo ding, an beidawng ta ding. An ngaituona teng teng a tawp vawng ding, beiseina um ta lo ding. Thlarau Thienghlim mizie ni. Ringna um ta bawk lo ding, pansang pan, pansak pa ring zo ta lo ding. Moin a tar pu pa ring zo ta lo ding. Tarpupan a monu ring zo ta lo ding, inring zo ta lo vawngin an hmang ding khawvel. Chuleiin vawisun hin Pathien tawk dinga inzo hi poimaw de. Le dawt a. Ei zo te pan ta. Bung 4, bung 1 chang 4. Chuongchun insang taka hang vung la, i bu chu arasi lai khi sien ni sienla, chutaka inthawk chun thleng ka ti che, Lalpa'n a ti. So, mu angin insang takin hang vung la, arasi lai khin bu hang sep la khawm, ka la hnuk thlak ding che a nih a ti. Khawvel sawrkarin bu an sep nasa tu lai hin maw. A nekin hre vawng naw ti niu nangni lekha thiem ruol campers hai. Keiman hi Bible a inthawka hi ka hang study mei mei a nih. Nangni chu geography, history, science in thaw, in thaw. Chu khawma Pathien thu, Pathien tuok dingin in inzo naw le mi lekha thiem in tlaw in nih. Lekha thiem in tlaw in nih. Eini hman Bible bak thiem thei nei naw hmana Bible a inthawk thil um dan ding hei hriet ve na. I thu chun mi mawl khawm a sukvar a ti ti Bible. Hallelujah. Bible lo um hi chu ka ṭha hi ka ti kei, ka dut ngawi ngawi hlak an ti. Bible le, aw Bible, ka ngaina che, Bible nang chau. Hei ha, thil dang po po hai ne ngai kei ei nei Bible pu hi. A ṭha e, ka thu sun hang ka la bo nekin, hnuoi le van bo awl a ti ti a ti maw. Lal ropui i dit thei hi. Luka bung 5-na chang 18-na hi ti, i tin ta. Inchik sawng lo rawh kha. Bible hi. Pathien hi ṭha ka ti zuolna chu Bible a mi pek bawk. Hriet theina a mi pek bawk. Voituk khawm in tiem thei le maw naw nin la chu 100 velin tiem inla ka nuom ti. Ei thupui hi. Mi 100 velin tiem inla. Sawmpizang vang khat ti ti leng khawm an min ṭhuoi tir a. Vana mi hon Pathien lungcham a bawl bang an leia mi hon an bawl i ti, tina kan thupui. Pathien lungcham ti, Pathien dit zawng ti chu Bible-a Pathien dit zawng a zuk zawng tir tak tak a mi 75, nang tiem la, nang tiem la, nang tiem la, nang tiem la. An in meng phawk zang tan mal pahai kha i. Mizoram-a ka fe le, Mizo hai hi min pak an lo thiem nawk a, Mizo hai chu ei nina bak bak ṭawng bau chan hausa. Ei, ka pu, Bible lawn thei i ni lo. Bible, hawle Bible lawn thei i ni ti nang pu hian mi lo til. Pathien ropui raw se. Ei nina bak bak an mi lo pak ti. Chuleiin Pathien thu na hril lo hai a la tlung ding a nih. Aw Israel, i Pathien tuok dingin inzo rawh. Dang tiem ding ei la um. Iemani zat ei la um niin ka hriet. Bung 10, bung 16, chang 16. Hun pakhat Hebrai ṭawnga Armageddon an tia chu an hriet a. Chu Armageddon indo. A dang a tiem ding, tiem zung zung ei, zung tum a lei ti, aw, ei hun a fe dei ta. Armageddon indo, indo a ni kha, ei tawpna kha. Chun khuoilet dam, rawl dam, vaikung dam, um a ta, inkhawlei khawm nasa takin a nghing a ta, tuia mihriem um china, Pathien chunga hrim nasa a lo ngai. A dawt a. Bung 10, bung 10, chang 15. Tukhawm hremna bua hming ziek an ni naw chu, meidila an bei bawk a. Chu, a court, a conclusion, a dang a la um a nih, Marka. Marka bung 9, chang 17. Chun, I mitin a sukthluk che chun khel lo el rawh. Mitthling khat neia Pathien ram lut i ta dingin a ṭha lem. Mitthling hni neia hremhmuna kaia um lek chun. Chu hmuna chun an nge a thi ta ngai naw a, mei khawm chu a vil ta ngai bawk nawh. Yo. Tawtawrawt an ri chun, hringna lekhabua i hming ziek an hmu naw a ni chun, meidil an pei ding che a na. Meidil khan ngel a nei naw a na, a mak e. Covid hri man kha i chik ta lo a na. Shillong-a khawm Covid kha zu dawn ruolin an khawm hrat hrat hin inchi bik an ta. Eini ruoi khawm po khan mi deu saw. Zu dawn hai lem hi kan hui lem a ni chu kha khan ta a ni ngei chu ti. In rui lut leia thi, in thi ta dinga thi um khawm in ti, in hriet naw am a ni ei ti pek nuom a lai khan. Hui in ti deu deu khan tam khawp el a. Sana te a Doctor Sailo hung thi zet chu. Zu dawn an rawk phek ka hmu ta naw. Isai ziek hin dik a ti naw. Bung 5 chang 11. Zingkarin hma taka tho a, zu hnawt dinga fe hai hi an chunga rik a ti a. An dik dan zingkarin hma takin kan tu lai khan zu zawng zawr hin hung hlak a. Zu dawn ding zawng vel hin hung hlak a zingkar sa. Doctor Sailo hang thi zet. Mi hui hai kha khaw lam an um zawm an re. Thi chi naw hi chu ei um naw. Covid hri man kha ei chi na. Hremhmuna ngel a se ding che na maw. Ngel a se ding ding che. A ti naw ei ti na khan. Nge khawm kha chatuon dai a ni kha nge khu kha. Malaria hai, Covid hai hi chu that thei sukbo thei a lan na. Bible-in nge ti rawng hi chu, a kangtu ding che mei khawm kha chatuon dai a na, nang chatuon dai ni bawk a, a setu ding nge khawm kha chatuon dai. Chatuon dai ngat pathum in intawng ding a na, in inlawm tlang ding a ni chu, in inmalis ta ding a nih. Gym-a fe ang le chun ang ta naw le. Chu ei vawisun in ngaituo um de aw, unauhai, Pathien tuok dingin zo. Aw Israel, Pathien tuok dingin zo. Lalpan ei renga ta ding malsawm pek raw se. Insiem ei ti le. Pathien tuok dingin inzo si loin um pal ei ti tiin ngaituo um a nih. Pathien tuok dingin ei inzo chie am, bik takin campers hai. In inzo chie am a nih. Tuta ei zuk hril kha chu a tlangpui highlight chau a la na. Thei sien la kha ringawt kha. Darkar 2 vel class a lan la tlawm ting. Bible kha hmun 100 vel, chun 40, 50 bek tiem inla. Chun chu chu chieng zuol ding. Ana chu highlight in hriet tho ka ring. Malsawmna hlimna in dawng ta. Israel Pathien lal tuok dinga inpei in ni chie am. Pathien tuok ding kan zo chie ta. Ready ka ni tuhin. A hung hun hun phak ti thei dingin. Electric bulb fit sa a switch ei hei met a var phat ang elin. Tawtawrawt an ri chat le ka bawng kai nghal thei ding an ta. Kan zo ta. Ready ka ni. An pei an ta. Ti ngam po ngir ta u. Campers naw kha a ngam ngam ngir ro. Nupui papui hai. A ngam ngam. Van tieng ka fe nghal ding ni ti kan pei an ta. Praise the Lord. Kha man kha Lalkumthar speaker-in ngam ngam ngir ro ti chau cheu la na. Lalhai lal tawtawrawt a hun ri pha chu. Hril nawk um ta lo ding a nih. Pathien ropui raw se. Ṭhung ro le. Dar 1 an ri ṭep an ta na. Naupanghai kha dar 1 le a chanve vela class ei ṭan nawk ding. Aw. Sienla tuhin ei chairman, ei conductor kut a hun ei inhlan ni raw se.